Tov buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie aengx duqv zuiz taux bun mbuo muoz-doic dongh naaiv norm video naaiv. Ih hnoi yie mbuo mingh zoux deix gong-sic, yie mbuo mingh ndiev mungv nor, taux ndau aengx hitv diqv dien duan daaih zuiz dien bun mbuo muoz-doic mangc. Naaiv kangx diuh gauv mbuo muoz-doic buatc nzueic gorx. Ngau jiex mingh ngau jiex daaih hnangv naang nor ni. Orqc. Dongh naaiv norm deic-bung se maaih deix biangh naaiv se nzueic haic nyei. Yiem ndau maiv maaih, hnangv hitv mbuo mangc zuqc huaav wuov, huaav wuov deix se maaih deix biangh nor, naaiv se nzueic ninh yaac a'ndaang deix biangh aqv. Naaiv diuh gauv ninh za'gengh kuh mingh haic nyei. Mingh gau, sin mbai oix zuqc hitv dangh, aengx ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mangc. Naaiv yie mbuo naaiv yietc kaaix kungx jiex zorng hnangv ni, mbuo yietc kaaix mangc naaiv orqc. Naaiv yietc kaaix bei bung, faam bung fai lorqc zungv kungx jiex zorng hnangv. Naaiv taux ndau yie oix gorngv dien bun mbuo naaiv yie ziux faatv daaih bun mbuo mienh muoz mangc oc. Dongh nitv naaiv mbuo mangc zengv ndiev wuov se naaiv se lingh oc. Yie mbuo zoux mienh muoz yiem naaiv ninh mbuo zoux lingh. Dongh naaic buonc se lingh yie mbuo heuc zoux lingh dapv tei nor. Dongh naaic hitv mbuo mangc zengv naaic se yietc kang yietc kang nyei. Yie mbuo zoux daaih zoux baengh daaih deix se yie mbuo naaiv lingh dapv tei dorh daaih zuangx mbiauh oc. Hitv mbuo mangc ndau guaaic maaih norm liuh nor wuov. Maaih norm liuh duan nor wuov, naaic se mienh muoz yiem naaic ninh mbuo zoux gong se lungh muonz ninh mbuo aengx hitv naaic beiv. Mangc zengv se huaav daaih se dongh naaic aqv. Nor se maaih mv deix, mv deix se za'gengh nzueic haic oc, mv deix miev naaiv. Naaiv deix naaiv za'gengh nzueic haic nyei. Ndau ndiav maaih zungh normh, se dongh hnangv yie mbuo loc gaeqv mv deix normh naaiv se dorh daaih zoux nzuov, zoux biou nzuov oc. Mv deix biou nzuov sui wuov, wuov deix normh wuov. Naaiv za'gengh nzueic nyei mv deix ziex zei miev naaiv. Taux ndau huonc zungh ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Ninh dongh daaih zorqv maiv duqv zien daaih bun mbuo mangc ni. Ndau ga'ndiev naaiv mienh muoz ninh mbuo zaqv ndeic. Naaiv zaqv ndeic daaih nziex zuangx gorqv-maeqc bei. Mangc zengv naaiv aqv. Naaiv ninh mbuo zaqv nziangv nziangv nyei ni, naaiv se zaqv daaih zuangx gorqv-maeqc bei. Yaac mv gaengh buatc zuangx. Mv diuh jauv za'gengh nzueic nyei haic nyei ni. Daaih gorx gauh go daaih sin mbai daaih oix zuqc yiem ndau hitv naaiv houv aax wuom. Meih ziux za'fai maiv gaengh ziux aqv. Ih hnoi dorh mv deix i baengh wuom. Caux maaih baengh wuom gaam caux baengh wuom, wuom nzang caux mv deix mbuo nyei wuom nyouh sui. Naaiv yietc korv naaic hlo haic nyei, mv nzengc mborqc. Naaiv se yietc korv se i dauh juangc maah. Guov se meih ganh nyanc hnangv oc. Maiv juangc yietc dauh oc. Mv juangc aqv oc. Mv deix se heuc ngongh nyorx sui, longc ngongh nyorx caux dorngh-baeqc caux naaiv, caux wuom, maaih camv nyungc nyei oc. taux meih mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic oc. Daaih gorngv sin mbai daaih. Zuqc hitv dangh naaiv. Naaiv ih zanc mbuo mangc naaiv, haaix lauh zungv kungx yietc kaaix ziex zorng hnangv ni, mbuo hnoi yiem nor gorngv guaaic. Hitv se bei dimv caqv. Taux naaiv hitv dangh naaiv. Mv maaih waac heuc aqv, deix se mienh waac heuc nyungc orv. Naaiv biangh camv gorx daaih naaiv. Wuov naaiv ziex zorng camv gorx. Nzunc ndiangx naaiv maaih i norm biangh nzueic gorx. Naaiv maaih bungx nziouv naaiv camv gorx. Nziouv ndaam ga'naaiv. Bieqc ninh mbuo nyei gu'nyuoz. Mbuo mingh oc, dangh hmuangx nzengc ni. Naaiv yie mbuo aengx maaih gauh ndaauv haic nyei oc.